Michelle nDaoine agus Ethan Iberfin. agus Tommy do nDaoine Lúibíní. Tommy their school of public school Ceanainn. So Daoine. Tommy the Carú blian. So Randy Bow so ragey. So God drink for us of all the Corona Corona. Ní corona grade ná bríthir dé a bhíon á flé dárga ach I cuasaí gnéis a chuirtar spéis nuair hagan do ghair láthair le hairí green na madnané. Bhí mar an sa gcóir na bliana. Yeah, bhí mar. Bhí mar nirig chumá. Ní raibh achtar a bhain Beam Shilogasi, hey www. Is a fall Liam. www. Is mis tábhaach ní agus as an spizama chun na galba. Is mis Anna ní lochlein agus as by art ma. Mórtas Lúibíní. Mórtas Lúibíní. Yeah. Lína. Agus smá bhí méid in agus bursa má. Fish go my house here. Yeah, check ma. Yeah. Eg Anna Is I got diddle datai. Is I about it. Eg Anna dat is I diddle datai.